Koning Yesus e libi, mensen. Gado de wan bun Gado. Wi e si a sani dati. Broko kon ini mi oso. Ya. Den koti a dieven ijzer. Den broko kon ini mi oso. Lobi, wan begi na wan machtig sani. Wan dei mi kmopo fu wroko, dan heri neti mi suku Gado aangezicht. Mi begi, mi begi te leki 2 yuru mus de mamanten. Dan di mi e go didon, dan den furuman ben de kba ini a dyari. Ma mi no ben sabi, ma Yesus ben sabi. Amen. Terwijl mi go didon tapu a bedi, mi e yere wan sten e taigi mi baka taki mi mus opo. Mi mus opo èn go na en fesi. Dus mi opo, dan mi go na Gado fesi, mensen. Baka dati, mi no didon doro 1 yuru langa. Dan a bigi boi fu mi e kon na mi. Dan a meki bari kon ini a kamra taki tu wrde. Lobi wan, mensen, mi wani sori taki Yesus de nanga Kemi. Den kan du san den wani. Na tep den kisi, hè? Na tep den kisi. Taki na precies na dya mi e tan. Weet je, want den kon panklaar, weri ala handschoen, de nanga ala gon. Ma mi e taigi den tu taki na nen fu Yesus den o dede. Den o dede, den o dede, den o dede. Bikasi Satan proberi verkeerd. A no ben mus kon na Kemi. Amen. Bon, mi wani fu taigi yu taki den doro ini a oso, wan luku den, den koti a dieven ijzer. Den doro ini a oso, kijk. Den doro ini a oso fu mi. Luku. Tot hier. In mijn keuken. In mijn keuken, luku. Den doro kba, mensen. Yu si? In mijn huis. Den doro. Ma den no ben man go moro fara. Den no ben man go moro fara, mensen. Mi wani fu taigi yu taki den no ben man psa a faya fu Gado fu doro mi, Kemi. Ya? Yesus e libi. Mensen, mi ai si den, mi bari Yesus. Dus di mi bari kari Yesus, dan mi si den ferlon. Èn den ben de nanga gon. Ma mi no si den fesi, mensen. Mi go na sei oso, mi o sori unu. Den futu stap fu den. Ya. Den futu stap. Den waka dya. Dya den waka, mensen. Kon ini mi keuken, hoor. In mijn keuken. Mensen, mi no kon nanga no wan weri, luku. Mi teki ala den futu stap fu den. Mi tyari den go na Gado fesi. Ya, mensen. Mi teki sowtu. Èn mi tyari den futu stap fu den disi go na Gado aangezicht. Meki Santa Yeye miti nanga den man disi. Santa Yeye sa miti nanga den man disi. Ma mi wani fu taigi yu, mensen, nanga video san mi meki dyaso taki kon ini mi oso. Nu is het tien over drie. Yesus e libi, mensen. Te yu e dini Gado, dini Gado oprecht. Te yu e suku Gado, suku Gado oprecht. Dan te Satan e seni faya peri kon, dan Yesus e doof ala den faya peri fu den didibri uit. Mensen, dini Gado. Luku na den futu stap. Meki den rovers disi si taki den kon tapu wan verkeerde adres. Den no ben man, den no ben mag fu kon. Amen. Omdat Gado o deal nanga den. Gado o deal nanga den ini a nen fu Yesus, na Kemi e taki dya. Amen. Lobi wan, efu den rovers disi, efu Yesus no ben de ini a oso fu mi, den rovers disi bo doro. Den de nanga gon, den psa kon ini sei kba. Ma den no ben man psa wan faya fu doro pe mi de. Den no ben man kon ini mi kamra, noch go ini den pikin kamra. Amen. Den weri ala weti handschoen, dus na panklaar. Rovers, hoor, mensen. Rovers. Ma Yesus e libi. Meki Gado blesi yu èn dini Gado, mensen. Huh? Den e meki en te bont ini a kondreman. In plaats den go suku wan bunbun wroko. Huh? Wel, mi dati e wroko klin fu kon na mi sensi. Dan den wani kon teki en gratis. Wel, dede o fadon. Dede o fadon, omdat Michael srefi mus ruim den.